Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati Tuan Pengurusi Surau Al-Ikhwah Tuan Ali, yang saya hormati juga Tuan Imam, sahabat saya, seterusnya para hadirin yang hadir pada malam ini. Ya, alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka Allah masih lagi memberi kita kesihatan. Masih lagi Allah panjangkan umur kita. Masih lagi Allah beri kita kelapangan hidup. Dan masih lagi Allah Subhanahu wa taala memberi kita rezeki. Kerana tuan-tuan, kalau tunggu sihat baru kita datang ke majlis-majlis agama ataupun majlis ilmu, ramai orang yang sihat di luar sana tidak mampu hadir, tuan-tuan. Ramai orang di luar sana yang sihat, yang hari-hari senaman exercise tapi tak mampu hadir. Kalau kita tunggu banyak duit lah baru aku datang kuliah. Sebab kalau sudah banyak duit, aku sudah tidak pikir apa-apa lagi. Aku duduk di masjid, ya, berzikir, dengan kuliah, sembahyang. Kalau tunggu kita kaya, tuan-tuan, banyak harta, ramai orang yang kaya di luar sana, tapi Allah tak gerakkan hatinya datang kuliah. Ramai yang jutawan-jutawan, ramai. Kerana kekayaannya menyebabkan dia sibuk dengan dunia, akhirnya dia lupa dengan akhirat. Bila dia ingat akhirat, kalau dia sudah sakit, sakit baru teringat akhirat, teringatlah Tuhan Allah. Sudah duduk di ward hospital, barulah berpikir macam mana mau belajar sembahyang ni. Tapi sudah sakit, kencing manis, kaki sudah dipotong, dikasih makan yang sedap-sedap, tidak boleh masuk. Datang keluarga membawa makanan, sedap-sedap makanan tu, ya, sayap ayamnya dari KFC, dan McDonald's-nya bawa. Tapi kita tengok saja, kasihan. Yang makan siapa? Yang makan yang tetamu-tetamu yang datang. Banyak, tuan-tuan, kita nampak di hospital. Cuba tengok pengalaman kita lah. Tuan-tuan pun mungkin pernah masuk hospital. Saya sendiri pun pernah. Saya pernah ditahan 2 bulan di hospital. Mana ada selera makan kita? Tawar semua, sedap macam mana pun, dipujuklah oleh ibu kita. Makan nak, makan, ini kegamaranmu nak, KFC, giling kepala. Sebab sakit. Cuba kalau time kita sihat diantar, tak cukup itu satu plastik. Ini time sihat nak diantar KFC, kan? Time sakit, datanglah buah-buahan, rambutannya, macam-macam lah. Yang makan siapa? Yang menjaga kita, tetamu yang datang, ya, yang mengunjungi. Banyak makanannya ni, siapa makan ni? Maka ibu kita pun cakap, ambillah bawa pulang, kalau tidak basi. Nampak? Jadi kalau tunggu kita sihat dahulu, tunggu kaya dahulu, baru kita datang ke majlis agama, majlis ilmu, tuan-tuan, susah. Sebab itu malam ini insya-Allah kita akan baca satu hadis yang berkaitan dengan ini. Hadis, ya, akhir zaman. Kita baca satu hadis sahih riwayat Imam Muslim. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bada'al Islamu ghariba wa sayaudu kama bada'a ghariba fatuba bil ghuraba. Ya, rawahul Muslim. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu adalah seorang sahabat Nabi yang paling banyak meriwayat hadis. Abu Hurairah ini di antara sahabat-sahabat Nabi yang paling banyak meriwayat hadis, Abu Hurairah. Kita bacakan maksudnya.
Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam mula tersebar dalam keadaan dagang asing dan ia akan kembali asing pula. Maka beruntunglah orang-orang yang asing. Fatuba lil ghuraba. Beruntung. Maksudnya begini, ialah Islam ini dulu tersebar di Mekah, ya, peringkat awal asing. Kenapa asing? Kerana yang menerima wahyu ketika itu adalah Rasulullah. Rasulullah dulu peringkat awal di Mekah suka mengasingkan diri dari keramaian. Rasulullah suka mengasingkan diri dari keramaian ni. Di Mekah tu ada hiburan macam-macam, ada gustinya, ada tarian itu, tarian ini, hiburan macam-macam lah, macam zaman kita jugalah. Tapi Rasulullah dia mengasingkan diri. Dia pergi, ya, ke Gua Hira, mengasingkan diri, bersorang-sorang di situ. Hinggalah sampai wahyu yang pertama. Sampai wahyu yang pertama daripada malaikat Jibril, surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu. Bacalah dengan nama Tuhanmu. Itu sampai kepada Rasulullah. Ketika itu Islam masih asing. Belum ada orang Islam, melainkan Nabi seorang saja Islam. Walaupun dia itu adalah Al-Amin, ya, tetapi ketika itu asing baginya. Dia nampak malaikat pun asing baginya. Rasulullah pertama kali nampak malaikat dengan wujud yang sebenar itu, terkejut Rasulullah. Subhanallah, besarnya malaikat Jibril alaihissalam ini. Diceritakan dalam hadis bahawa malaikat Jibril ini sayapnya ada 600 sayap. 300 sebelah kanan, 300 sebelah kiri. Satu sayap saja itu kalau ditebarkan di bumi ini, tertutup bumi ini. Satu sayap saja tertutup bumi. Betapalah kalau 600 sayap. Jadi ketika itu Rasulullah mendongak ke langit. Selepas wahyu pertama sampai, turun dari Gua Hira, kata Jibril, "Ya Muhammad, engkau Rasulullah." Kata Jibril, "Ana Jibril, engkau Rasulullah." Menggigil Nabi ketika itu, pulang ke rumah. Kemudian diselimuti oleh istrinya, Siti Khadijah binti Khuwailid. Diselimuti, menggigil Nabi. Hinggalah besoknya istrinya yang tersayang, Siti Khadijah, membawanya jumpa dengan seorang macam seorang pendeta lah ketika itu, sepupu kepada istri Nabi juga, Siti Khadijah binti Khuwailid. Waraqah bin Naufal jumpa. Maka kata Waraqah, "Ya Khadijah, sesungguhnya suami kamu ini adalah Nabi yang diutus untuk akhir zaman. Suami kamu ini nanti dia akan ditentang oleh kaumnya. Bahkan kata Waraqah bin Naufal, satu masa nanti dia akan dihalau dari tempat tinggalnya." Sedih Nabi mendengar kisah itu, dan sedih Siti Khadijah. Dan wanita yang pertama masuk Islam, sedia maklum kita, Siti Khadijah lah. Tidak banyak songeh, Islam terus di depan Nabi. Kemudian kanak-kanak yang pertama masuk Islam, Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Sebab ketika itu Sayyidina Ali tinggal di rumah Nabi. Kemudian sahabat Nabi yang pertama sekali masuk Islam di kalangan lelaki dewasa adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dia masuk Islam. Jadi ketika itu asing. Bahkan ketika Rasulullah menyampaikan Islam di tengah masyarakat asing. Hingga kan ada satu rumah di Mekah itu, yang nama rumah itu sahabat Nabi yang bernama Arkam bin Abi Arkam. Ya, sahabat Nabi itu namanya Arkam bin Abi Arkam. Rumahnya lah tempat belajar, tempat orang mengenal Islam secara sembunyi-sembunyi. Rasulullah dan beberapa orang di rumah sahabat Arkam bin Abi Arkam menyampaikan Islam secara sembunyi-sembunyi, tuan-tuan. Bukan terang-terang, sembunyi-sembunyi. Dalam masa 3 tahun itu, pembesar Quraisy Mekah, kerajaan Quraisy di Mekah tidak tahu Islam itu disebarkan di Mekah secara senyap-senyap, sembunyi-sembunyi, asing, tuan-tuan. Bukan macam kita pada malam ni, orang tahu, ya, Islam itu tahu, asing. Rasulullah dan sahabat menyampaikan Islam secara senyap-senyap, perlahan-lahan, berbisik-bisik, tidak orang tahu. Sebab kalau kedapatan habis, mati. Kedapatan habis, dibunuh. Kerana jahatnya orang kafir Quraisy di Mekah ketika itu. Ingat sejarah Yasir dengan ibunya, ya, Sumayyah, macam mana disiksa, dibunuh oleh kafir Quraisy kerana ikut ajaran Nabi. Selepas 3 tahun Rasulullah dan para sahabat senyap-senyap menyampaikan ajaran Islam, barulah turun wahyu, disuruh Rasulullah menyampaikan secara terang-terangan Islam itu. Ketika itu lagilah dahsyat penderitaan orang Islam, dahsyat di Mekah, ya, dibunuh, disiksa, dipulaukan,
Ya, hinggalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah dari Mekah ke Madinah ketika umur Nabi 53 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. 13 tahun itu dalam keadaan, ya Allah, menderita. Tuan-tuan, kita sekarang macam mana? Umat Islam sekarang mengikut statistik bukan umat Islam ya. Penduduk dunia sekarang mengikut statistik adalah lebih 7 bilion. Manusia di bumi ini lebih 7 bilion. Dan dalam 7 bilion itu hanya 2 bilion saja yang Islam. 5 bilion itu semuanya orang-orang bukan Islam. Kemudian pula yang 2 bilion itu bukan semuanya sembahyang. Tidak, tuan-tuan. Islam pada nama. Lahir-lahir ayah Islam, ibu Islam, lahir-lahir dia pun Islam, tapi tidak mengamalkan ajaran Islam. Amalan pertama ajaran Islam adalah sembahyang. Itu amalan pertama. Salat itu ajaran pertama dalam Islam. Salat. Kenapa kita salat? Sebab kita menyembah Tuhan yang menciptakan alam ini. Kita bersyukur kepada Allah atas nikmat yang Allah bagi. Allah jadikan langit dan bumi ini. Allah jadikan langit yang tidak bertiang, subhanallah. Kemudian Allah menjadikan alam ini yang begitu luas. Kalau kita nampak, tuan-tuan, ahli saintis barat, bagaimana dia melihat keadaan alam ini, rupanya alam ini sangat luas. Ya, bumi ini dan juga bulan, matahari dan planet-planet sekitar bumi seperti planet Marikh, ya, Zuhal dan macam-macam lagi, itu ada lebih kurang 7 tak silap ataupun 9 tak silap. Semua itu dalam satu galaksi yang luas. Satu galaksi yang mana planet itu berputar mengelilingi matahari. Satu galaksi besar, tuan-tuan. Planet Mustari, besar, Mustari, Marikh, bumi, ya, Pluto dan macam-macam lagi, Zuhal, itu semua planet-planet itu besar. Sedangkan bumi ini pun kita rasa besar. Dan kita tidak pernah lagi ke luar negeri. Termasuk saya lah, paling jauh pun Brunei. Luar negeri lah itu Brunei. Syukurlah kan dapat pergi Brunei. Kalau orang tanya, kamu sudah ke luar negeri? Sudah. Di mana? Brunei. Brunei pun luar negeri. Ataupun Indonesia lah kan. Tapi kita belum pernah pergi Jerman. Saya lah, mungkin tuan-tuan ada yang pergi Jerman nih, Jerman ya. Itali ada tak sini sudah pernah Itali? Eropah ya, kawasan Eropah lah. Tidak apalah mungkin negara Islam lah, tapi Turki. Pernah pergi Turki? Tuan-tuan, bumi ini pun kita tidak sempat raun. Silap-silap sebelum kita kita menutup mata sampai kita mati, tidak sempat kita raun bumi. Besarkan bumi ini, tidak sempat kita raun, tuan-tuan. Paling-paling jauh pun yang haji-haji mungkin sudah ada haji ke Mekah lah, Mekah, Madinah. Syukur alhamdulillah. Tapi negeri lain tidak sempat kita raun bumi ini, kita sudah menutup mata meninggal dunia. Ini bumi, betapalah planet-planet yang lain itu satu galaksi. Galaksi matahari dan planet lain itu berpusing. Allah jadikan, kata ahli saintis, berjuta galaksi seperti ini di alam ini, subhanallah. Besar, tuan-tuan. Berjuta. Bermakna siapakah menjadikan alam ini? Tentulah Allah yang maha besar. Besar, tuan-tuan, Allah. Subhanallah, tidak kita laisa kamitslihi syai'un, kita tidak boleh bayangkan dengan pikiran, dengan hati dan apapun. Allah itu tidak serupa dengan baharu. Laisa kamitslihi syai'un. Allah itu tidak serupa dengan sesuatu. Mukhalafatul lil hawadis. Allah tidak serupa dengan baharu. Diceritakan, tuan-tuan, makhluk Allah yang paling besar adalah Arasy. Arasy Rahman. Arasy Allah ni makhluk yang paling besar. Makhluk yang paling besar sekali Allah jadikan. Buktinya begini. Bumi ini kan, kemudian ada makhluk lain lagi Allah jadikan kursi. Kemudian Allah makhluk lagi Allah jadikan langit. Langit itu 7 lapis. Kata para alim ulama, di antara satu lapis dengan lapis yang lain 500 tahun perjalanan. Langit pertama, langit kedua 500 tahun perjalanan. Kalau 7 kali berapa? Lebih kurang 3000 lebih kan perjalanan itu. Tebal lebih kurang 100 tahun perjalanan ataupun 200 tahun perjalanan, kata para ulama. Besar langit ini, tuan-tuan. Besar. Di langit pertama ada para nabi yang sudah wafat tinggal. Di langit kedua ada para nabi yang sudah wafat tinggal sampai langit ke-7. Ya, ada nabi-nabi yang tinggal. Malaikat-malaikat pun tinggal di langit itu. Kemudian kata ulama,
berdasarkan hadis Nabi Muhammad SAW, langit itu yang 7 lapis itu, yang besar itu, kalau dibandingkan dengan kursi, umpama sebatang besi dilontarkan di padang pasir di bumi ini. Sebatang besi, contoh ini besi, kan? Dilontarkan di padang pasir di bumi ini. Di mana padang pasir paling besar? Di Gurun Sahara. Jadi padang pasir di Gurun Sahara itu adalah umpama kursi. Sedangkan besi sebesar ini yang dilontar di padang pasir itu umpama langit 7 lapis. Subhanallah. Besarkah kecil kursi? Besar, tuan-tuan. Tapi kalau kursi dibandingkan dengan arasy Allah lagi besar daripada kursi. Kata ulama sama juga, ibarat satu besi yang jaraknya sejengkal dilontar ke padang pasir yang luas. Padang pasir itu adalah arasy Allah, dan besi sebesar sejengkal itu adalah kursi. Subhanallah, tuan-tuan. Kalau terenung betul-betul, kita pikir kembang belum rumah kita menunjukkan kita ni lemah, manusia ni lemah, manusia ni kerdil. Tetapi kerdil-kerdil pun derhaka kepada Allah. Kerdil-kerdil pun berani meninggalkan seruan Allah. Ya Allah, kalau begitu aras Rahman, Ar-Rahman, aras Allah itu begitu besar, Allah bagaimana? Subhanallah, tuan-tuan. Tak mampu kita menerima siksaan di akhirat kelak. Ada orang kata, ala ustaz, buat apa kau berdakwah? Kubur masing-masing. Buat apa berdakwah? Nanti kalau kita mati nasib besok, kubur ustaz lain, kubur saya pun lain. Betul, tuan-tuan. Kubur masing-masing, kita tidak amat nafikan. Tapi sebab kubur masing-masing itulah kita berdakwah. Sebab kalau kubur kita satu kali kubur, kalau kau disiksa, kita boleh bantu. Malaikat jangan siksa dia, kita di sebelahnya. Tapi kalau dia lain kubur, dia minta tolong, siapa bantu dia? Tolong. Tidak ada yang boleh membantu kita di alam barzakh melainkan amal ibadah kita. Tidak ada, tuan-tuan. Ayah, ibu, lakiku, kalau si isteri lah. Nah, di dunia ni boleh lah panggil lakiku mari. Kenapa? Mana kau? Tak mampu aku berbelanja di Medan. Nah, penuh. Angkatkan beras ini. Bolehlah kita minta sama laki kan? Lakiku, ni beras aku beli. Ya sayang, kita pun kesana umur. Tapi di kubur boleh. Lakiku, aduh ya Allah, betapa hebat kubur ini. Itu kubur. Kalau kita tengok cerita Piramli, ada kan kisah Haji Sattar dengan Samsudin itu, yang dia ceritakan, Jis, kau sudah dapat rumah kah? Adin, kau sudah dapat rumah kah? Kan? Adalah rumah tu cukuplah untuk kita 3 orang. Macam mana luasnya? Dia luasnya, dalamnya 7 kaki, lebarnya membawa 3 kaki. Itu kubur, dia kata. Bapak kau nak mampus. Kubur. Itu kubur, tuan-tuan, betul. Tapi yang kita masuk nanti ni memang kubur. Kubur tu tempat jasad kita masuk. Sebab kita ni kalau tidak dikubur, mayat paling busuk adalah manusia. Anjing pun tidak melawan busuknya mayat kita ni kalau tidak dikubur. Tidak percaya, nanti cari orang meninggal jangan kubur. Nah, mengamuk orang keluarganya, apa nak kubur ini? Sebab mau tahu mana mayat paling busuk. Kenapa mayat kita paling busuk, tuan-tuan? Sebab macam-macam kita makan. Macam-macam masakan kita makan. Ayam masak lemak, ayam masak cili api, ayam masak pedas, ayam masak kicap, masakan 3 rasa, ikan 3 rasa. Weh, macam-macam. Mie itu, mie ini, mie goreng itu, mie goreng ini, nasi goreng spesial, macam-macam. Yang berlemak-lemak, yang kimia-kimia masuk ke dalam perut kita. Nombor 2 busuk, anjing. Sebab anjing kan, cuba tengok, kau buang apa, dia makan. Nasi lemak yang sudah basi dia makan. Jadi kita ni kalau masuk dalam, kalau tidak dikubur, busuk, tuan, mayat kita ni paling busuk. Sebab itu kita dikubur. Jadi alam kubur itu tempat menyimpan kita punya jasad. Tetapi nanti satu alam yang lain yang tidak pernah nampak. Saya sendiri tidak pernah nampak, tuan-tuan pun tidak pernah nampak. Alam barzakh. Alam barzakh ni kata para alim ulama, alam ini lebih luas daripada bumi. Alam ini lebih luas dari bumi. Alam barzakh, subhanallah, tuan-tuan. Luas. Paling luas. Dan kalau kita beramal saleh, kita hidup senang di sana. Gembira di sana. Tapi kalau kita tidak beramal saleh, kita derhaka kepada Allah, menderita kita di alam barzakh sehinggalah hari kiamat. Disiksa, dipukul oleh malaikat sehinggalah hari kiamat. Bila hari kiamat? Wallahu alam. Apakah 100 tahun lagi? Wallahu alam.
disiksa tuan-tuan. Sebab alam barzah ini tempat kita menunggu sebelum perhitungan di akhirat, di padang mahsyar itu, di alam barzah. Jadi sebab itu kita, kalau orang bertanya kenapalah kamu sibuk-sibuk berceramah ke sana kemari menyampaikan Islam, sebab inilah sebab penyesalan yang tidak kesudahan. Kalau kita lupa beramal ibadah tuan-tuan, penyesalan yang tidak kesudahan disebut dalam Al-Quran pun ada kita dengar kan, bagaimana penyesalan orang yang tidak beramal saleh. Dia kata, ya Allah, hidupkan aku kembali ke dunia walaupun sesaat. Untuk apa? Untuk aku beramal saleh walaupun sikit, kerana aku tidak ada amal saleh. Kita nampak tuan-tuan wajah malaikat, nampak kita wajah malaikatul maut, bagaimana rupanya. Selama ni kita dengar ustaz cerita malaikatul maut, nampak kita mukanya di alam barzah. Disebut dalam hadis yang sahih, wajah malaikatul maut itu hitam kebiru-biruan. Hitam kebiru-biruan. Bagaimana? Wallahu alam. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan akan menyaksikan ini secara real besok di alam barzah. Dengan suaranya ibarat halilintar. Siapa Tuhanmu itu? Nah, dengar suara pun kita sudah mau pingsan. Bukan pingsan, mungkin mati, hidup balik. Di sana tidak ada still terus mati di alam barzah. Mati hidup balik, mati hidup balik, mati hidup balik. Sebab mendengar suaranya macam halilintar bertanya, siapa Tuhanmu? Kalaulah orang itu tidak pernah sujud, dahinya tidak pernah sujud menyembah Allah, bolehkah dia jawab? Tidak boleh. Tidak boleh. Walaupun dia sudah tulis soalan itu, apa Ustaz jawabannya? Jawabannya Tuhanku Allah, tulis. Di alam barzah tiada. Walaupun soalan ini sudah bocor. Sebab yang menjawab, kata para alim ulama, bukan mulut kita ini. Mulut kita sudah, jasad kita sudah kaku, sudah hancur. Yang menjawab adalah amalan kita. Amalan kita ini, kata para ulama dalam kitab, akan berbentuk menyerupa macam kita. Hingga kan orang saleh itu bila dia masuk dalam alam barzah, tiba-tiba dia melihat seseorang laki-laki yang cantik, yang kacak di sebelahnya, sama macam wajahnya. Dia pun tanya, siapa kamu? Aku, amalanmu dulu, amalan baikmu ketika di dunia. Aku akan bersahabat denganmu di alam barzah. Tetapi orang yang derhaka kepada Allah, yang kafir, yang fasik, yang banyak dosa, dia nampak di wajahnya di alam barzah sebiji macam mukanya, tapi menakutkan. Dengan mukanya yang hancur, berulat, matanya yang jatuh, wajahnya menakutkan. Maka ahli kubur akan bertanya, siapa kamu? Katanya, akulah amalanmu yang kecil. Dengar begitu pun tuan-tuan, takut kita, takut. Jadi hakikat ini tuan-tuan kena kita fikir. Takut kita. Bagaimana keadaan kita besok di alam barzah, ya Allah. Sebab itu kalau ada orang meninggal, kita ikut ke kubur, tanah perkuburan, sepatutnya kita ambil iktibar. Kalau para imam ni memang selalulah, ya, imam-imam selalulah memandikan jenazah, menguruskan jenazah sampai ke kubur, sepatutnya ambil iktibar. Satu masa nanti aku akan masuk macam dia masuk. Tapi yang kita nampak sekarang, ketika orang menimbus tanah itu, bermain-main di atas kubur, subhanallah. Ya, sambil-sambil merokok, bermain-main, berbual-bual, bergaduh pun ada. Saya pernah, bukan di sini, tempat lain, bergaduh tuan-tuan. Sebab bergaduh kenapa? Yang si kawan ni seliparnya termasuk ke kubur, lupa dikasih keluar. Dimarahi kawannya, kenapa kau masukkan seliparku di kubur? Nak mau bergaduh tuan-tuan di atas kubur, termasuk seliparnya dipaksa dikurik balik, dikasih keluar. Nampak? Ini saya nampak depan mata, bergaduh. Ada yang cerita pasal bisnis, semalam gini. Ada cerita pasal bola, Liverpool kalah. Kau jangan main. Siapa kalah? Aku ni Liverpool. Bergaduh di atas kubur. Kadang-kadang kawan tu keluarga bertangisan kan di atas kubur. Dia yang tukang ni, aduh, sudah tersedih kita tuan-tuan. Kenapa begitu? Sebab tidak mengambil iktibar. Tidak mengambil iktibar bahwa dianggap kita tu, orang tu kita tidak mati. Yang mati cuma dia saja ini. Yang mati ini orang ni. Yang lain tak mati. Bila tidak ambil iktibar, jadi begitu. Sepatutnya bila kita bawa jenazah ke kubur, kita menangis seperti Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu menangis. Ditanya oleh kawan lain, sahabat-sahabat, kenapa engkau menangis ya Utsman? Kerana aku bimbang apakah aku ini akan selamat di alam barzah, menerima soalan-soalan munkar dan nakir. Apakah aku akan selamat? Sedangkan itu sahabat yang sudah dijamin masuk surga oleh Nabi. Yang kita ni, subhanallah tuan-tuan, kita ni adalah umat Nabi akhir zaman.
Jauh sudah ditinggalkan kita ni. Jauh. Jadi sebab itulah kuliah-kuliah seumpama ini tuan-tuan, kalau kita ada ahli keluarga, ajaklah datang. Tak kira siapa yang menyampaikan. Ya, ajak supaya kalau kita tidak mampu sampaikan pada keluarga kita, sebab kita ni takut, malu, nanti panggil, oi, alim bakau ni, oi, ustaz sudah kau ni. Mentang-mentang pakai kopiah, ustaz sudah dia tu. Padahal pakai kopiah bukan semestinya ustaz, kan? Ustaz sudah dia ni. Mentang-mentang ke masjid selalu, masjid Al-Surah Al-Ikhwah, ustaz sudah. Yang perempuan pula, oi, nak ustazah sudah dia. Pakai tudung tu wajib. Jadi sebab itu kita panggil. Kalau kita tidak mampu, terutama laki-laki lah, sebab kaum-kaum ibu payah sikit datang, kan? Kita faham. Tapi kaum-kaum laki-laki ni kita ajak datang. Dengar pelan-pelan, belajar pelan-pelan supaya menimbulkan hidayah. Orang yang selalu datang ke masjid, walaupun ilmu itu sampaikan sedikit, lambat laun Allah campakkan hidayah ke hatinya. Ya, lambat laun. Tak kira macam manalah kejahatannya dulu, buat maksiat dulu, kalau Allah bagi hidayah, maka amalan-amalan kebaikan yang dia buat di masjid akan menghapus kejahatan-kejahatannya yang dilakukannya dulu. Betul. Ini disebut dalam kitab oleh ulama, orang yang membuat amal saleh akan memadamkan dosa-dosa lama yang dia buat dulu. Dosa mencurinya, dosa berzinanya, dosa minum araknya, pukul orangnya, membohong, akan terpadam dengan amal saleh yang dia buat. Sembahyang ke masjid, amal saleh. Berzikir, amal saleh. Dengar kuliah, amal saleh. Berukhuwah, amal saleh. Bersalam-salaman. Orang yang bersalam-salaman di masjid, maka akan gugur dosanya. Dengan sahabatnya bersalam-salam, gugur dosa, tuan-tuan. Sebab itu sudah Covid sudah habis. Dulu kita tidak boleh bersalam sebab Covid. Salam-salam, Covid, kan? Kenapa nak salam? Covid. Sekarang tiada Covid, apa alasan kita tidak bersalam? Bersalam, mukmin dengan mukmin dengan ikhlas akan menggugurkan dosa. Dosa kita gugur, tuan, hari-hari. Kalau setiap malam, contohlah kita mungkin zuhur kerja, asar kerja, tak apalah. Tapi maghrib, isyak, subuh, kita datang masjid, bersalam 3 kali, Allah gugurkan dosa. Nah, tanpa kita sedar, balik-balik nanti, dosa sudah tidak ada. Kata malaikat, sebab dulu kau sentiasa bersalam. Itu baru terampun dosa dengan sebab bersalam, belum dengan yang lain-lain lagi. Banyak, tuan-tuan, ya, banyak. Ini cerita bab hadis ini tentang akhir zaman ini, iaitu Islam dulu awalnya dagang asing, akan kembali asing. Kata Nabi akan kembali asing di akhir zaman, dan beruntunglah orang yang asing itu. Kalau kita pikir, Ustaz, betul ke asing? Sedangkan umat Islam makin ramai. Ya, dulu umat Islam di zaman Nabi boleh dikira berapa ratus orang, berapa ribu orang. Tapi kata Ustaz tadi 2 bilion orang Islam. Betul, orang Islam ramai, tapi ramai pada nama. Kata ulama, yang dimasukkan Nabi di akhir zaman umat Islam akan asing kembali seperti peringkat awal. Mereka Islam tapi tidak mengamalkan ajaran Islam. Islam pada nama saja. Buktinya berapa ramai orang yang datang ke masjid. Itu buktinya. Kaum laki-laki terutama. Jadi mengamalkan Islam kurang. Islam pada nama tapi tidak solat. Islam pada nama tapi pada puasa Ramadan tidak full, tidak habis. Ambil yang pertama, tengah-tengah dan ujung. Sudah puasa, sudah habis. Pertama, pembukaan, tengah-tengah dan hujung. Sudahlah. Kan? Kemudian zakat fitrah pun begitu. Last minute. Nah, kalau para imam ni tahulah dong, tukang amil. Sudah malam takbir baru kelang kabut membayar zakat, ataupun sudah hari raya baru kelang kabut membayar zakat. Subhanallah, tuan-tuan. Ini kata Nabi terbukti, tuan-tuan, di akhir zaman ini. Terbukti umat Islam di akhir zaman asing. Kita kembali asing. Ya, berapa ramai orang yang mampu pakai kopiah di akhir zaman? Tak mampu kita, tuan-tuan. Paling-paling kita mampu pakai kopiah ketika datang ke masjid. Di luar masjid kita tak mampu. Kenapa? Takut dipanggil ustaz. Oh, nak ustaz sudah kawan. Padahal pakai kopiah ni hukumnya sunat, tuan-tuan. Membezakan orang Islam dengan bukan Islam adalah kopiah di akhir zaman. Membezakan kita dengan bukan Islam adalah kopiah. Kata Nabi, barang siapa yang menegakkan satu sunnahku di akhir zaman akan dapat 100 pahala mati syahid. Satu sunnah saja. Dia sunnah Nabi banyak. Pakai kopiah, bukan sebenarnya berserban, bukan sebenarnya berjubah, banyak. Makan, baca doa, sunnah Nabi. Ya? Makan, basuh tangan, sunnah Nabi. Sebelum masuk rumah, beri salam pada isteri, sunnah Nabi. Assalamualaikum. Selama ini kita tidak pernah beri salam balik rumah. Tiba-tiba beri salam, Assalamualaikum.
Kajut bini kita, bang, buang tabiat pengalian. Buang tabiat sudah ni. Padahal itu sunnah. Kata para alim ulama, barang siapa yang tidak memberi salam ketika masuk ke rumahnya, maka dia akan diikuti oleh syaitan. Syaitan akan masuk ke rumahnya, bernama syaitan daksin. Syaitan itulah yang menyebabkan pura-puranda, hubungan suami istri bergaduh saja. Bini di muka bini macam lain, macam putih anak sudah bini. Bau bawang, bau belacan, kan? Kemudian si istri tiup suami pula, dulu aku tengok abang ni macam Syarukan, sekarang ni bukan Syarukan. Dahsyat sudah. Nampak? Kerana syaitan tadi tu masuk rumah tak beri salam. Beri salam tuan-tuan. Ada orang kata ada orang beri salam. Ya, kita kena beri salam ketika masuk rumah. Assalamualaikum. Cukuplah. Tak mampu beri salam, contoh sakit mulut kah? Bismillahirrahmanirrahim. Buka pintu. Kemudian amalkan membaca surah Al-Baqarah di rumah. Rumah itu insya-Allah terhindar dari gangguan makhluk halus, jin, syaitan dan sebagainya, tuan-tuan. Ya. Jadi sebagai penutupnya untuk kuliah malam ni, kita ambil iktibar hadis ini bahawa kata Nabi, Islam dulunya asing, dagang dan akan kembali dagang. Dan terbukti sekarang tuan-tuan, Islam sudah kembali dagang. Walaupun kita nampak Islam ramai, tapi Islam pada nama, Islam keturunan ibu dan ayah Islam, tapi pengamalan Islamnya tidak ada. Sedikit. Sebab itu kata Allah dalam Al-Quran, wa qalilun min ibadiyas syukur. Wa qalilun min ibadiyas syukur. Sedikit sekali hamba-hambaku yang bersyukur. Sedikit yang bersyukur. Allah jadikan dia di muka bumi ini, dia tidak bersyukur dengan Allah bagi nikmat mata, nikmat telinga, nikmat hidung, mulut dan sebagainya. Sedikit saja tuan-tuan yang bersyukur. Wa qalilun min ibadiyas syukur. Sedikit sekali hamba-hambaku, kata Allah, yang bersyukur. Ya. Jadi saya rasa cukup sebagai itu pada malam ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama, yang mana itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Ya, kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.